Mālō ʻaupito, Malpo. Ko e kole ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu naʻe ngāueʻaki he kamataʻanga. Tuku ke u talangata ai ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni, ke u fakahoko, fakakakato ʻa e polokalama tuku kolōlia, fakafetaʻia ʻa e pekia mo e toetuʻu. ʻA eni ʻoku tau anuanu ai hono ngaahi kalāsia, kae ʻumaʻā hono ngaahi monūʻia foki. ʻI he fetuʻutaki ange ke u fakahoko ʻa e fatongia ni, ʻoku kole ange ʻoku ʻi ai e kau tangataʻeiki faifekau, pea mo e kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, toʻo fatongia ʻilonga mo malava ʻi he malaʻe ʻo e mūsika, kae ʻumaʻā e hiva, pea pehē ki heʻetau nonofo fakakominio. Kuo nau lava ʻo tala ki tuʻa mo fakavīkiviki ki he ʻOtua, ka ʻoku ou tui ʻoku taau kinautolu ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko ē. Ka neongo ia naʻa ku toʻo e fatongia, ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. Neongo e siʻelele ʻa e kaihaʻa kae fai pē. Ko hoto kiʻi liu fakamangaʻata ʻoku ʻaonga pē ia he tahi ʻo e ʻōseni eni ʻo e ika moana. Ko māsila ʻaupito hono konga tahi. Neongo ia, neongo ʻete poʻepoʻea he toʻo e fatongia, tuku ā ke u fakakoloa mo fakamonū ʻa e fatongia kuo ʻomi moʻota ʻe he talēkita hiva ʻo Famafi, kae ʻumaʻā e kau faihiva, kau tokoni faihiva, kae ʻumaʻā e kau pule hiva mo honau ngaahi tokoni, ʻi he kōmiti ʻa e kau faihiva, mo e kōmiti ʻoku nau tokangaʻi ʻa ʻetau litusia ʻo e hiva ʻi heʻetau ngaahi ouau misa fakakominio, pea mo e fakalūkufua foki. Naʻa ku fehuʻi ange ki he tokotaha naʻe fetuʻutaki ange, ko e hā e kaveinga ʻe fai ai ha talanoa ʻe fakaʻinasi he efiafi ko eni. Naʻa ne talamai, faʻiteliha pē koe. Ko e tala fatongia ʻoku pelepelengesi mo mafatukituki ke fai hano teuteuʻi mo teuteua. Ko ʻetau fakalea angamaheni pē ia heʻetau nonofo fakafāmili, fakakolo, fakamotu, fakamatakali, fakahaʻa, fakakominio. Hangē ʻoku tau faingataʻaʻia ke tala e mahuʻinga totonu ʻo ha meʻa. Pea ʻoku tau ngāueʻaki pē lea ko ia. Mai pē ha meʻa ʻoku maʻu. ʻOku toe faingataʻa ange ia ʻi he mahuʻinga totonu ʻoku te tala ange. Ko e naʻe ʻuhinga pehē pē, fakahohaʻa mai naʻe ʻomai kiate au. ʻOku tau ala anga ai, ko e ʻomai ha meʻa mo hono mahuʻinga. Pea ʻoku toe talamai pē ke faʻiteliha pē kita. Ka neongo ia, tuku pē ke u fai atu ha fakamālō, hangē ko ʻeku ʻasi he polokalama. Fai pē hano fakamālōʻia. Fakamālō he teuteu lelei, teuteu lahi, kuo fakahoko. ʻO fanongo ai ko e ngaahi kominio eni, lele fakataha pē Uike Tapu mo e Uike Ako Hiva. Mahalo naʻe ngaahi kau hiva eni, ke toki mātuku atu pē ʻo teuteu, lava mai ki heʻetau pō hiva ko eni. Ko e faʻahinga fakaʻilonga ia mateaki ngāue. Ko e fakamātoato mo e fakafekiki, mo e mateaki, mo e mamahiʻi meʻa, nau ngāue fakataha maʻu pē. Ko e fakavahavahaʻa ʻi he loto lelei mo e feʻauʻauhi, ko e meʻa kehe ia. Ka ko e loto lelei, naʻe tala ki he kau ʻāngelo he pō ʻo e ʻaloʻi. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi ʻolunga, pea ko e fiemālie mo e melino ki he kakai ʻoku lelei honau loto. Ko e ngaahi sipoti fakatimi kotoa pē, pau pē ke ʻalu e timi, ko e pē mo e kau tali lavea, ko e mo e kau tali faki. Pea ʻoku ngāueʻaki he ngaahi ʻaho ni ko e kau impact players. Nau toki hū mai pē he kamata ke hōloa e vaʻinga, pea hū mai e kau tama ko ia ki loto. Meimei ʻosi e ivi e kau tama ko ē ʻi loto, hū mai e kau impact players, hū mai mo e kau tali faki, hū mai mo e kau tali lavea. ʻOku pehē pē mo ʻetau ako hiva. Ka ko hono fakatuʻutāmaki, he ʻoku ʻikai toki hū mai ia ko e tali faki pe tali lavea. Ko ʻetau haʻu ki he funga siteisi, ʻomi pē, ʻomi ai pē mo e kau tali faki, ʻomi ai pē mo e kau tali lavea. Tau kaungā hiva fakataha pē mo kinautolu. Pea faʻa fakalea pehē, haʻu pē ke tau ō ki he fakatokolahi. Pea tau loto lelei pē tautolu ki ai. Pe ʻoku malava haʻane hiva, pe ʻoku malava haʻane fanongo hiva, ka ʻoku tau ōmi kātoa pē. Pea ʻikai lava ke tuku hotau nofoʻanga, ke toki hū mai ha taimi kehe. Tau ʻave kotoa pē ki ʻolunga, kinautolu ʻoku hiva, kinautolu ʻoku ʻikai ke lava hiva, kinautolu ʻoku leʻo lelei, kinautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu leʻo lelei. ʻOku ou tui ko e sino hāmai ia ʻo e toetuʻu ʻi he ngāue fakataha ʻoku tau fai. ʻI he māhina ko Maʻasi ʻo e taʻu ni, naʻe fakahoko ai e konifelenisi ʻa e Tuʻi Tapu ʻi Loma, Vatikano, ʻe Tuʻi Tapu Falakiko. Ko e kaveinga ko e mūsika ke molumalu mo toputapu ʻi heʻetau fakahoko fatongia. Ko e kakai ʻe toko 400 naʻe fakaafeʻi kinautolu ki he konifelenisi ko ē. Ko e feinga Tuʻi Tapu ke toe fakafoki mai mūsika, fakafoki mai mo e hiva. Ke hoko ko e fakavīkiviki ki he ʻOtua, kae ʻoua ke tau ōmi pē ʻo hiva, ko e fatongia ke tau fai. Ko e fakakelekōlio, naʻa ne fakamamafa hano tō ke ngāueʻaki. Ke ngāueʻaki e ngaahi afo ko ia, mo e hiva ko ia. Pea naʻa ne fakamanatu ʻo pehē ni, mahalo ʻoku totonu ke kau mo e ako e mūsika mo e hiva ʻi he ngaahi seminālio. Ngāue ʻa e kau faifekau, te nau talaki e ngaahi hiva, pea fakahoko mo e ngaahi misa hiva. Ke fakamāʻopoʻopo ki ai. ʻA ia naʻa ne tō fakamamafa, ʻe feinga ke toe akoʻi e kau seminālio, he ngaahi ʻapiako seminālio, ki he mūsika, pea mo e hiva. Ko e ngāue ʻa ʻetau ngaahi misa fetaliaki, ʻoku tau fekauʻaki ai. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu naʻa ne tokanga ki ai Tuʻi Tapu. ʻUluaki, ko e mūsika ʻi he litusia, ko e konga ia ʻo ʻetau misa, ko e konga ia ʻo e hiva. Hono ua naʻa ne fakamahino, ko e ngaahi hiva, ʻa e ngaahi ongo fakakelekōlio, ke ngāueʻaki ʻi he faingamālie ʻoku lava ngāueʻaki. Hono tolu leva naʻa ne fakamanatu, ko e mūsika ʻi he ouau lotu ʻa e Kalisitiane, ʻi he ngaahi falelotu. Pea ke fakapapauʻi, ko e hiva mo e mūsika ʻoku toputapu. ʻOku ʻikai ko e hiva pē ke hiva, ke fiefia e kau hiva. Ka naʻa ne fakamamafaʻi, ko e hiva ʻoku toputapu ʻi hono ngāueʻaki heʻetau hiva. Mo ʻetau misa, pea mo ʻetau litusia. Ka mahalo ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai he efiafi ni, ʻi he ngaahi hiva kuo tau fanongoa, ʻa ʻetau tuku kolōlia ʻi he kaveinga ʻo e toetuʻu, pea mo e pekia. ʻOku ou fakamālō lahi ai ki he talēkita mūsika, kia ʻOfamaki, kae ʻumaʻā e toenga e kau faihiva heʻenau kōmiti, heʻenau fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama pehē ni, ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e hiva, mahuʻinga ʻo e mūsika ʻi heʻetau hiva. Ko e tangata ko Calvin naʻa ne mavahe mei he lotu Katolika, ʻi he pekia ko ia ʻa Kelekōlio ʻUluaki, Kelekōlio ko e Lahi, naʻa ne pehē, mahalo ko e Tuʻi Tapu fakamuimui taha pē ʻoku sai taha. ʻI heʻene lava ʻaʻana. Ka ko e hūfanga ia ʻa e kau hiva, hūfanga e mūsika, hūfanga kinautolu ʻoku nau hiva, ko Sangato Kelekōlio ko e Lahi. ʻOku ou fakamālō atu he lava mai he efiafi ni, fakamālō kia Pātele Maka Falemaka, maʻa e Tauhi Lahi, Pātele Christopher Vahea, maʻa e Puleʻanga Lahi mo hono tokoni, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻOfamafi, mo e toenga e kau faihiva, ʻi he fokotuʻutuʻu polokalama maʻa kitautolu he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō atu he faingamālie kuo ʻomai, ʻikai ke u toe fakalōloa, toe tau takai e tapu, ko e ʻaho mālōlō fakapongipongi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa, tuʻa ʻofa atu. ʻOfa atu ʻene fakamālō kiate koe Masanga Sevui, mei he talēkita hiva kae ʻumaʻā e kau faihiva, mautolu kotoa e Komunio Tonga, ko ia ʻOkalani pea mo Hamilitoni, mālō e lea mālie mo e lea poupou, pea māfana fakahoko kiate kitautolu kāingalotu. Ko ʻetau takai hono ua, ke tau hoko leva ki ai he taimi ni, pea tuʻu pē heni leva ʻetau hokohoko ko ē ki he takai hono ua. Ko e fika ʻuluaki, ko e Komunio ko ē ʻa Papakura. Mou kātaki pē ʻoku ʻuhinga pē hono ʻai ke nau ʻuluaki he ko ʻenau haʻu nautolu mei he feituʻu ki mamaʻo atu. Ka ha taimi ʻoku nau fiemaʻu ke nau ʻalu vave ai, ka nau fononga naʻa fai ko huʻa e tahi. Ko ia ko Papakura, hoko kia ʻOnehanga, ko ʻOnehanga, hili pē kia ʻOnehanga, ʻa e kole heni ki he Komunio naʻe toki hoko ʻa ʻOtala, ʻoku kole mai ʻa Peniua, ʻoku nau ngāue mo ʻenau kauifi mei heʻetau fanga vaka kehe, ke nau siʻi foki atu ki heʻenau ʻapitanga, Ko ē te tau hū leva ai ʻa Peniua, ʻi he hili ko ē ʻa ʻOnehanga. ʻO toki hoko leva ʻa ʻŌtao, ka tau hokohoko hifo ai. ʻA e kole mei heni, kiate kimoutolu, mou fakamolemole pē, ko e ʻosi pē hoʻomou hiva, ka mou talitali ke mou fanongo heʻemau hiva, ko mautolu fakamuimui taha. Naʻa ʻosi pē ka mou ō, ka kamata ke mau hiva ki ha taha. Ko e ʻata kole kiate kimoutolu, ʻosi pē hiva, talitali heni, ke ʻosi ʻetau hiva ki heʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni.